Haldum áfram hérna í föstudagsþættinum sem við tökum upp í símstöðinni hérna á Akureyri, glænýr staður sem voru opnað í miðbænum á Akureyri. Og ég tala nú áðan og við ætlaum að tala þjóðlagahátíð, en þetta þjóðlistahátíð sem vísu byggir mikið á þjóðlögum. Velkomin til okkar. Þið eruð ábyrg fyrir þessari þjóðlistahátíð sem verður hérna í ágúst. Já. Já, já. Kannski byrjum bara á þér, þú kannski segir okkur ja svona rétt rúmlega allt þetta. Hvað hefði mikið tíma? Þú hefur 7 mínútur. Byrjaðu núna. Okay. Hún getur talað alveg hálftíma. Það alveg sem ég tali, sko. Þetta náttúrulega stóra mikil hátíð sem að Norðurlöndin að standa saman að halda til þess að halda sína okkar þjóðlist, þá aðalega þjóðtónlist og þjóðdansa Norðurlandana sem allir koma saman og bera saman bækur sínar og skemmta sig saman, bæði að læra hver öðrum og bara láta fólk virkilega vita að þetta er glæsilegur menningar arfur sem við eigum og við erum bara virkilega að halda honum í heyri og skemmta okkur með honum. Og þið eru fyrir löngu byrjuð að skrá niður listamenn og það eru listamenn frá öllum skandinavísku þjóðum sem eru að koma. Mm-hmm. Og einhver svona stærri nöfn í þessum geira sem að... Já, afturbendi á Guðrún og þetta sko. Ég ekki alveg heimavöllin blæði sko, hérna... þjóðlista dæmir öllu bara svo leggur sér sko. Hverju með þú stendist fyrir þá? Það eru svo margir. Þetta er náttúrulega, þetta eru tæplega 100 manns sem að koma. Og þetta eru, við erum að fá sko 10-15 manns frá öllum löndunum og nokkra í viðbót, nokkra frá Skotlandi og Íslandi líka. Þannig að þetta svo stór hópur, en þetta eru ekki, þessi þjóðtónlistin ekki tónlist sem kannski sérstaklega mikið þekkt á Íslandi. Þannig að þó að ég myndi nefni einhver nöfn, þá enginn kannski sem myndi þekki þetta hér. Þannig að þess vegna fyrir mér þetta ennþá meira spennandi að kynna þetta fyrir mér. En þetta eru alltaf meginatriði, þetta eru svona stærri listamenn í þessum geira? Þetta eru það. Þetta eru listamenn sem eru valdir til þess að koma hátíðina frá hverju sínu landi. Það var nefnd í hverju landi sem að valdi þessa listamenn sem eru að koma. Og í flestum tilfellum var nú meiningin að koma með bæði þjóðdansara og tónlistamenn og þetta var erfið ákvörðun. Svíar voru mjög lengi að gera upp húsin, þannig að þeir eru loksins svona að komast núna inn á dagskrána, sko búin að ákveða hverju að koma á. Og Danir ekki ennþá búin að ákveða sig, þannig að það ekki búið að opna, ég ekki búin að setja hérna á síðuna hvaða Danir koma. Þannig að þetta er ennþá að gerjast, þetta er svolítið erfitt fyrir þá að velja, því að þessi lönd eiga náttúrulega mikla hefð á baki og mjög mikið starf. Ég held að sérleikastilega bara þeir fólk að fara inn á tradition.is og kynna sér þetta bara. Mm-hmm. Það er alveg line-up þar og þetta er alveg þvílíkt magna tónlistamönnum og artistum sem eru að koma. Sko. Fyrir vanhersnið sem er búin að standa í að sitja viðburði í AMSI mörg ár, viðlandi margt, er þetta ekki bara mjög stór viðburður? Jú, jú. Við ætlum alltaf að vera í Hofi, þið verðum í háskólanum, þið verðum að vera í græna hattinum, þið verðum að vera í sjallanum, þið verðum að vera út um allt. Þetta er risadæmi, sko. Mm-hmm. Og náttúrulega endalist flott fyrir bæinn, fáð inga. Kemur þeirra óvart, nú ert þú ekki innvolveraður í kannski þessa þjóðlega tónlist eða þjóðlistir almennt þegar þú færi að kynna þér þetta í gegnum þessa skipulagningu. Hvernig lítur þetta út fyrir þér? Komum þetta þeirra óvart? Alveg gríðarlega, sko. Hún búin að dæli mig tónlist og diskum og eitthvað og maður alveg bara, hvað þetta? En þetta er, maður þarf bara að fatta þetta, skiljum. Já. Það veist þú, hérna, þetta er besti kennarinn, sko. Já. Og ertu orðinn spenntur fyrir þessu? Já, já, þetta verður svaka gaman að sjá þetta gera, sko. Já. En ég meina, ég tökur líka mér skíðahátíð. Já. Byrjun ársins, og þú veist, ég kann alveg skýði þeim, ég veist ekki mikið meira það. Nei. Þetta er bara spurning um að keri þetta í gegn. Já. Og það er það sem er að gerast hérna. En hvað er það sem er svona heillandi við þjóðlög og þjóðlistir almennt? Mér finnst það fyrst og fremst að vera nándin. Þetta er þannig að þú ert ekki endilega með stóra hávaðasama grúpu sem að glímur í eyrunum að þeir gegnum magnariskerfi. Heldur ertu með þá í nálæðinni og þau eru bara að spila á sín hljóðfari og þetta er miklu persónulega, finnst mér að mörgu leiti. Og líka eins og þú sagðir áðan, þetta er náttúrulega að þau eru að vinna með sína hefð, þau þekkja alveg frá blautu barnsbeini og það er svo mikið gleði í þessu. Þau eru virkilega að velta sér upp úr þessu sem að er hluti af þeim sjálfum og manni finnst þeirra svo mikil meðvitund það. En þessi tónlist hljómar náttúrulega, eða þegar maður talar svo tónlist, þá er þetta eins og þetta sé fyrir foreldrana, afa og ömmu. Og já. Kannski ekki mikið fleiri en það, en er þetta ekki eitthvað sem að, þú veist, á að vera í okkur öllum? Er þetta ekki tónlega sem að sammenna okkur þjóðurnar og yngri fólk eftir kannski hlusta á meira? Mikið af því sem ég búin að það er bara ungt fólk, sko, já. Sem að koma þér hos og ofart, sko. Já.
og bara með hérna nikkurnar og allt bara þú veist en og mikið stuðla bönd sem eru að koma að það sko á ungu hólki sko. Kannski bara holt og gott alla fjölskylduna að, að taka þátt í hátíðinni. Það nú alveg á hreinu. En maður sko meðal aldur þessar listamennar sem eru að koma, það sennilega bara 30 ár. Þetta eru kannski bara, það eru mjög margir sem eru bara milli 20 og 30. Já. Þannig að þetta eru ungt fólk sem eru búið að leika sig með þessi hljóðfæri í mörg ára og búið að læra mjög mikið á þetta. Þannig að þetta fyrir alla og það eru líka til dæmis að kemur þarna norsk lítið leiksýning litla prinsinn sem að byggir á norskri þjóðlagatónlist og við ætlum að hafa hann í sjálfanum á laugardeginum og það verður bara opið hús, bara bjóða öllum krökkum að koma og njóta þessar, þessar leiksýningar. En svo má ekki gleyma því að það eru þarna líka og verða vissulega heilmargir íslenskir þjóðtónlistamenn og þjóðdansarar því þið eru með Vefaran og Akureyri, stórkostlega danshóp. Og þau náttúrulega verða að taka mikinn þátt í þessu og kvæðamannafélagi Gefjun líka, virkilega skemmtilegi kvæðamenn hérna á Akureyri. Og Laufáshópurinn og miðaldahópurinn, handraðinn, þeir taka þátt í þessu og verða með sýningu líka á íslensku handverki. Það verður stór sýning í hofi líka á íslensku handverki með heimilisiðnaðarfélaginu. Þannig að það Íslendingar verða mjög mikið áberandi líka. Raka Gröndal kemur hingað með tónleika líka og hennar folk music ensemble, eins og hún kallar. Okay. Þannig en hvað er til þessu upplifið þetta saman? Það er maður að köpa sér arband eða er þetta svona... Þetta svolítið henni. Festival? Já, þetta svolítið henni. Þú ert að vera svolítið á ferðinni. Þetta er náttúrulega er ráðstöfnupakkinir í hérna háskólanum. Og þær eru einhvað tónlist líka og mat fyrir svona ýmislegt. Og eftir það ertu svolítið farin að keyra Þú veist að fara á staðinn og kvöldið og fælast á milli. En þú getur farið inn á síðuna hjá ykkar og byrja að kaupa miða og... Já, miða sem er hafinn og... En þetta er ekki fyrir ný ágúst og það komið nú? Já. 20. ágúst. Já, 2023. Já. Ok. Ég legg bara til. Já, það var alveg skemmtilegt. Kannski fá við bóðsmá. Já. Kannski bara borgum við. Ég lakka bara mjög mikið. Takk fyrir komuna. Já, takk. Sem við leiðis. Við höldum áfram hérna í fyrsta stættinum eftir augnablik. Hvað skoðum við að gera? Já, við ætlum að fara að tala bók sem komið. Ja vaikeudet kannattaa, ja niistä narusta riittää sullekin, hei tarttu kiinni vaan. Nuoralla tanssia vaikeudet kannattaa, mut sun pitää jo juosta.